สวัสดีครับ Hello everyone. Welcome to Thailand Expat Language School. If you are planning to visit Thailand, learning some basic Thai phrases will make your trip much easier and more enjoyable. So today I will teach you 10 essential Thai phrases that will help you communicate with local. Let's get started. All right. Hello. สวัสดี So this is the most common Thai greeting. For male speaker, you say สวัสดีครับ สวัสดีครับ you can see ครับ at the end, right? ครับ for male speaker. And for female speaker, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ All right, you can use this at any time of the day, morning, afternoon, or night. All right. One more time. สวัสดี for male สวัสดีครับ and for female สวัสดีค่ะ and don't forget to do your hand like this. So this is we call why. Okay, when you say สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะ okay, easy, right? Then if someone help you, say ขอบคุณ for male ขอบคุณครับ for female ขอบคุณค่ะ and don't forget to smile. You have to like smile goes a long way when you say this. สวัสดีขอบคุณ yeah ขอบคุณครับ and do why as well ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ okay, yeah, that's great. All right. Okay, if you are accidentally bump into someone or need to get their attention, you say ขอโทษ. All right, same ขอโทษครับ for male speaker ขอโทษค่ะ for female speaker. All right, ขอโทษครับขอโทษค่ะ it means excuse me or sorry. You can use this when squeezing through a crowd or asking for directions. All right, ขอโทษครับขอโทษค่ะ and next one to ask how much is it. All right, okay. Shopping in Thailand, right? Bargaining at market, you can say this spread. Okay, how much is this? อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ and you point at an item, right? And ask อันนี้this one อันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้เท่าไหร่คะ okay. If they say 100 บาท 100 บาท so 100 mean 100 100 100 บาท 100 baht. All right, okay. Next one. So this is super important when traveling. Okay, when you want to go, when you need toilet, right? You can say ห้องน้ำอยู่ที่ไหน which mean where is the bathroom, where is the toilet. ห้องน้ำอยู่ที่ไหน okay, ห้องน้ำอยู่ที่ไหน you can ask for any place, like you say the place and then following by อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน mean where is, where, for example, where is ตลาด right? ตลาดอยู่ที่ไหน so ตลาด mean market. ตลาดอยู่ที่ไหน where is the market? Easy, right? Yeah. Try one more time. ห้องน้ำ ห้องน้ำ mean bathroom. ห้องน้ำอยู่ที่ไหน ห้องน้ำอยู่ที่ไหนครับ ห้องน้ำอยู่ที่ไหนคะ okay. And when you
ordering food or when you do shopping, right? You can say เอาอันนี้เอาอันนี้ค่ะ I want this one เอาอันนี้ครับ which means I want this one. Just point at what you want and they will understand you. เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนั้นokay. Yes. And then อร่อยfor delicious อร่อยอร่อยครับอร่อยมาก very delicious อร่อยมากครับอร่อยมากค่ะ okay easy one อร่อย it's not อะไรนะอะไร mean what and this one is อร่อยอร่อยอร่อย so both are the same อร่อย or อร่อย it's yummy delicious okay Thai food can be very spicy. If you prefer mild food, say ไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดนะครับไม่เผ็ดนะคะ or ไม่เผ็ด okay no spicy please if you like it just a little spicy you can say เผ็ดนิดหน่อยเผ็ดนิดหน่อยครับเผ็ดนิดหน่อยค่ะ a little spicy alright if you are in trouble or need assistance shout ช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยอืม okay and the last one to say goodbye okay you say ลาก่อนลาก่อนwhich mean bye ใช่ไหมลาก่อน all right now you are ready to explore Thailand like a pro comment below which phrase do you think is the most useful and if you want more Thai language tips, let me know. Don't forget to like, share, and subscribe for more Thai language and travel tips. See you next time. สวัสดีครับลาก่อนครับ